Hans that trauma. Ugnung fir dach risa, walhaul at ryudia fir weichnu folki. Wankvak einherja, badgub risa, beggi at straa, björker at leudra. Wankjurjar winder, sem visi kemi. Eurum går hemi holda vanir, govur nokkur, svas mer glad hjarta. Hvat trymra thar brahi, sem thusund bivis geda mengi til mikit. Braka ol bektil, sem juni baldre kom eftir i odint sali. Hemsku mala skalat in horski brahi, tvin thun vel hvat vidir. Fyr eurik i glymr, es hermun in koma javur i odint sali. Sigmundrug simfjalli, risit snarli og gangið í gugna grami. Inn þú bjú þeim eurengur se, hans erung nú vann vítu. Hvist eurigs vann heldri en annar? Dvít morgu landi hann hefur meggi rúðin og blúðugt sverð borit. Hvinn namnd hann sigriða, est er þóndi snjallar vesa. Dvít óvist satt vita. Ser Ulfrin hosvi a sjónt góða. Helnu eyringr, vil skóld her komin og gang í hol horskr. Hins vil kvregna hvað fylgir þér, jáfra fra egðrýmu. Konungr Rufim, kennig þér nafna allra. Ekki minn sendi sjálfra.